Jæja, ég ætla þá að reikna í gegnum þessi aukadæmi sem ég setti fyrir kafla 4.5 og 4.6 og hérna búin að setja dæmi 1 á töfluna og í allavega öllum þessum fyrstu dæmum þá eru aðaljöfnurnar styrkur sama sem fjöldi móla á rúmmál og að mól sama sem massi deilt með mólmassi. Og í þessum í fyrsta dæminu þá bara verið að nota þessa jöfnu styrkur, mól og rúmmál. Þannig ef það reiknaður mólstyrk lausnar sem inniheldur 0,0345 mól, sem sagt þá búið að gefa okkur að mólfjöldin er 0,0345 og ammóníumklórið og þetta nákvæmlega í 400 millilítrum, þannig að þá hægt að segja að þetta séu 3 marktækir stafir og rúmmálið og alla jafna breytir maður þá yfir í lítra og segir hérna 0,400 lítrar. Þar sem við erum alltaf að tala þessa umbreytingu milli millilítra og lítra og millimóla og móla, að þá erum við alltaf að tala þetta við erum með. Hvað var það 400 millilítrar sinnum og þá erum við í rauninni að deila með 1000 millilítra og móti 1 lítra og fáum 0,400 lítrar. Þetta fer síðan inn í þessa jöfnu. Við erum að finna styrk. Styrkur er sama sem mól á rúmmál og svo setjum við þá bara stærðina inn 0,0345 mól á 0,400 lítra og út úr þessu kemur 0,0863 mólar. Mólar eða mól á lítra. Í næsta dæmi þá er verið að spyrja hversu mörg mól eru við með að saltpetursýru, þannig að mólin eru spurningamerki. En það gefinn mólstyrkur, að styrkur er sama sem 2,20 og mólar er bara mól á lítra. Og síðan erum við með rúmmálið, það gefið í millilítrum. Við breytum því í lítra, eða við getum sagt að þetta séu millimól og millilítra líka. En úr því að vera að biðja mól en ekki millimól, þá bara breyti yfir í lítra og segja hér að það þá margfölduðum við þá deilum við með margföldu með, við sem sagt deilum með 1000 og fáum þá 0,0350 lítrar. Og það sem við erum með að styrkur sem mól deilt með rúmmál, þá bara færum við rúmmálið undir jafnaðarmerkið og fáum þá jafnuna að mól er sama sem styrkur sinnum rúmmál. Og þetta er þá síðan saman 2,20 mól á lítra sinnum 0,0350 lítrar og út úr þessu, svo lengi sem ég hef alltaf slegið rétt inn, þá fæst 0,0770 mól af saltpetursýru, það er HNO3. Þannig í þessum dæmum, þegar maður alltaf bara með mól, rúmmál og mólstyrk, þá erum við alltaf að tala þessa jöfnu og finna eina óþekkta stærð. Nú að lokum, má finna hversu margir millilítrar, þannig að það er spurning, hvert er rúmmálið, þess að vaff. Ef við erum gefin að við erum með lausn sem hefur styrkinn 1,50 mólar, sem er mól á lítra, og að við erum með 0,125 mól. Þannig að N er sama sem 0,125 mól. Þar sem við fáum millilítra út, þá er alveg hægt að segja að þetta sé 1,50
millimól á millilítra og breytt mólunum yfir í millimól, þá erum við með 125 millimól. Það sem við erum þó alltaf eins og áðan, þá getum við sagt, ef við erum með 0,125 mól, að þá getum við sagt að við séum með á móti hverju móli, erum við með 1000 millimól og styttist þetta út og þá fær maður 125 millimól. En þið ráðið alveg hvort þið notið mól á lítra og mól eða millimól á millilítra og millimól. Eina sem þið þurfa að passa að þið fáið þá út millilítra eða lítra. Þannig að hérna ætla ég þá að finna rúmmál og rúmmáli þá erum við einangra vaff. Þannig að maður myndi færa það yfir í aflamerkið og sé tilbaka. Þannig að rúmmál sama sem mól deilt með styrkur. Hérna erum við þá með 125 millimól deilt með 1,50 millimól og millilítra. Og hérna erum við þá stytta út millimól og millilítra þá undir strikja og fer þá upp á strik. Og út úr þessu kemur 83,3 millilítrar. Og það þá af þessari KOH-lausn eða kalíumhydróxílausn. Og það náttúrulega alveg eins hægt að reikna dæmið, ef mann þykir það þægilegra að vera ekkert með þessi millimól strax, að segja að við séum með að rúmmálið sama sem og þá það 0,125 mól, bara það sem var það gefið í dæminu sjálfu, deilt með þessum mólarstyrk, sem að maður segir alltaf yfirleitt mólálítra, og út úr þessu kemur þá 0,0833 lítrar, en af því að það beðið það í dæminu að gefa millilítra, að þá myndum við þurfa að breyta því síðan áfram og segja sem sagt að þetta þá 1000 millilítrar í 1 lítra og fá þá út sama áðan, 83,3 millilítrar. Bara það sem ykkur þykir þægilegra að gera. Já, þá eru þessi fyrstu liðir búnir. Þá ætla ég að stroka út allavega efstu 2 dæmin. Bara í dæmi 2. Það sem var núna bætist við þarna massi. Þannig að núna erum við í rauninni að nota þessar 2 jöfnur. Það þá dæmi 2a og þá reiknaðu gramm af uppleystu efni. Reiknaðu gramm af uppleystu efni í 0,250 lítrum af 0,150 mólar og þetta kalíumbrómílausn. Hérna erum við, okkur gefið rúmmál, við erum með lausn með 0,250 lítrar, hún hefur styrkinn 0,150 mólar og það þarf alltaf þegar við erum að tengja saman massa og síðan þessar stærðir, þá þarf alltaf að fara í gegnum mól. Mól það sem sameiginlegt í þessum jöfnum sem við erum að nota. Þannig að myndum við í fyrsta lagi, þá það að finna mól af kalíumbrómið og það þá samkvæmt þessari jöfnu að mól sama sem styrkur sem rúmmál.
sem var 0,150 mólar sem mól á lítra, sinnum 0,250 lítrar. Út úr þessu komu 0,0375 mól. Kalíumbrómið. Síðan þurfum við að umbreyta mólunum yfir í massa og þá notum við jöfnuna, við sem sagt erum með mól núna, við erum að leita massa, við þurfum auðvitað að finna mólmassa. Þannig við erum að fara að nota það að massi sama sem mól, sinnum mólmassi, ef ég bara einangra massa og færi mólmassi yfir jafnaðarmerkið. Og þá það sagt að mólmassi fyrir kalíumbrómið. Það þá bara lotukerfið sem að þið finnið það. Og hann og þetta skipta ætla ég að skrifa hann, en annars skrifa ég það nú ekki, eða skrifa bara útkomuna. 39,10 grömm á mól, plús og síðan erum við með, þetta var fyrir kalíum og síðan fyrir brómið 79,90 og verðið ykkur á að nota alltaf þessar 2 aukastafi fyrir aftan kommu, að vera með, taka 2 stafi. Þetta eru 119,0 grömm á mól. Og svo setjum við þá þetta hér inn í jöfnuna. Þess að mólmassan og mólin sem við fenguð í lið 2. Við lið 1, 0,0375 mól sinnum 119, og þetta var að 0,0 hérna. Grömm á mól. Og út úr þessu á að koma 4,46 grömm. Þetta var þá fyrsti liður í spurningu 2. Síðan erum við með 2 lið í viðbót, B og C. Við taka þá B hérna fyrir neðan. B. Spurningin hér hver reiknaður mólstyrk lausnar sem inniheldur 4,75 grömm af kalsíumnítrati í 0,2 lítrum. Nú okkur gefið það að við erum með massa, þess að reiknaður mólstyrk lausnar sem inniheldur og þetta voru 4,75 grömm af, og hérna það kalsíumnítrat, CaNO3,2 og þetta í 0,2 lítrum eða 200 millilítrum. Nú, hérna erum við þá, byrjum við á því, okkur gefin massi. Við erum hérna með að massi sama sem 4,75 grömm og svo erum við með rúmmálið sem 0,2 lítrar. En við þurfum að byrja því að finna mólin. Þannig við byrjum núna því að fara frá massa yfir í mól til þess að geta síðan haldið áfram. Og þá þarf aftur segjum við finnum mól. Og þá notum við jöfnuna að mól sama sem massi deilt með mólmassi. Og nú ætla ég bara að skrifa hver mólmassin sem náttúrulega þá einu sinni kalsíum, 2 sinnum nítrat og 6 sinnum súrefni, 164,10 grömm á mól. Setjum þetta inn í jöfnuna. Og þetta var 164,10 sem gefur sjá ekki B,
0,0289 mól. Og svo í framhaldinu þá er það spurt, en hver er styrkurinn? Nú erum við komin með mólin og við erum með rúmmálið, þannig að núna getum við fundið styrkinn bara út frá þessari jöfnu. Mól deilt með rúmmál, þannig að það er þá mólstyrkur, það er C er sama sem N deilt með V. Og erum við þá með mólin sem voru 0,0289 deilt með rúmmáli sem er 0,2 lítrar. Og þetta gaf 0,145 mólar. Þarna er þá komið dæmi A og B og C, þá er það reiknið magn af 0,150 mólar natríumfosfat, natríumfosfats í millilítrum sem inniheldur 5 grömm af leystu efni. Það við eigum að finna þá rúmmál. Þá tekið dæmi C hér uppi. Og það var reiknið millilítra af 0,150 mólar natríumfosfatlaust sem inniheldur, og er það þá 5 grömm af natríumfosfati. Og er það þá aftur og okkur er gefinn massi og það eina sem við getum gert við þennan massa er að finna mól út frá mólmassanum, sem þetta nota þessa jöfnu. Áður við höldum svo áfram og finnum rúmmálið út frá mólum og mólstyrk. Þannig okkur er gefinn massi eru 5 grömm og mólmassi fyrir þá natríumfosfat, sem þá 3 sinnum natríum, 1 sinnum fosfat, 4 sinnum súrefni, er sama sem 163,94 grömm á mól. Og svo kom auðvitað fram að ekki vatn heldur að styrkur er sama sem 0,150 mólar. Ok, þá er fyrri liðurinn að finna mól og þá erum við með hér að mól er sama sem massi deilt með mólmassi. Þannig það er maður þarf alltaf að finna mól áður þegar maður er að fara svona milli tveggja jafna, að þá er alltaf mólin sem að skipta máli eða tengja milli. Erum við með 5 grömm deilt með 163,94. Þetta gaf svo mikið sem, þetta sé hér, 0,0305 mól. Og eins og ég hef svo sem sagt við ykkur að vissulega er meira en sjálfsagt að vera með fleiri marktæka stafi eða svona, nota fleiri stafi svona milli útkomu. Þannig að ég hefði alveg mátt vera með fleiri stafi bara svo lengi sem að útkoman er svo með réttan fjölda. Sem loka útkoman með réttan fjölda marktæka stafi. Nú í öðru lagi þá áttu að finna millilítra. Við erum með mól. Þannig að ég ætla bara að byrja, ég gæti breytt þessu yfir í millimól, bara sagt að þetta séu 30,5 millimól og get notað það þá beint áfram og sagt að þetta séu þá millimól á millilítra og þá fæ ég millilítra beint út.
eða ég nota bara mól og mól á lítra og breyti svo millilítra eftir á. Það að gera það núna. Þannig að hérna ætla ég að fá þá að rúmmál sama sem mól deilt með styrkur. Segjum hérna 0,0305 mól deilt með 0,150 mól á lítra og út úr þessu kemur þá 0,203 lítrar og síðan myndi ég margfalda það með hérna hversu margir lítrar eru hversu margir millilítrar eru lítra, þannig að við margfaldum þá með 1000 millilítrar deilt með 1 lítra. Þetta bara alltaf hlutfall á milli þessara stærða og þetta alltaf absolút tölur, þannig að marktækustafirnir miðast ekki við þennan eina. Og þá myndum við fá hérna út 203 millilítrar. Og sama hefði gerst ef maður hefði bara notað strax 30,5 millimól deilt með 0,150 millimól og millilítrar, þá hefði við bara fengið beint út 203. Já, þetta var þá dæmi 2. Í dæmi 3 þá förum við að skoða þegar við erum með jónaefni, þá klofna efnin upp í jónir og þá getur styrkurinn eftir í hvernig jón þetta klofna. Þá getur styrkurinn verið af saltinu, kannski tvöfaldast ef það eru 2 jónir af natríum sem losna frá hverri einingu af saltinu. Þannig að ég sýni efnahvörfin, þó að þið þurfið ekki alltaf að gera það því þið reiknið þessi dæmi. Það sem hægt að setja á pásu, þá ætla ég bara að fá að sloka þetta út núna. Og taka dæmi 3. Og hérna erum við, þetta 3a, og hérna eru 3 lausnir sem að innihalda allar jónaefni sem að kalíumjónir eru í. Hvaða lausn hefur hæsta styrkin af kalíumjónum eða kalínjónum? Þá erum við hérna með 0,20 mólar kalíumklórið. Við erum með 0,15 mólar kalíumkrómat, K2, og síðan erum við með 0,080 mólar K3, PO4, kalíumfosfat. Og við erum að segja hvaða lausn hefur mesta styrkin. Það sem að, það er sem alveg nóg, það þarf ekki alltaf að teikna upp efnahvarf frekar maður þarf. En það er svo nóg að sjá að þegar þetta klofnar upp er þetta 1 á móti 1. Þannig að hérna myndum við vera með 0,20 mólar kalíum. Hérna þegar þetta klofnar upp þá eru alltaf 2 kalíumjónir á móti 1 einingu. Þannig að það væri þá hérna 2 sinnum 0,15. Og hérna værum við með 3 kalíumjónir sem myndu klofna frá þegar saltið leysist upp. Þannig að við værum með 3 sinnum 0,080 mólar. Við getum líka sýnt þetta bara sem þetta klofnunarhvarf eða lausnarhvarf. K+ + Cl-. Og þá er það þannig að við byrjum með 0,20 mólar og þetta klofnar alltaf 100% upp þegar við erum með þessi viðleystu salt. Að það þýðir það að við erum að fá 0,20 mólar af kalíum og 0,20 mólar af klór.
Þannig að út úr þessu kemur bara að styrkurinn af K+ er 0,20 mólar. Fyrir næsta salt, þá klofnar þetta 100% upp í 2 kalíumjónir og síðan 1 krómat. Og hérna myndum við þá fá, ef við erum 0,15, þá myndum við fá 0,15 mólar styrk af krómatjóninni, en hins vegar af kalíum, þá erum við með 2, þannig alltaf 2 sinnum fleiri jónir. Þannig hérna værum við 2 sinnum 0,15 mólar. Þannig að hérna myndum við vera með að K+ er sama sem 0,30 mólar. Þetta líka hægt að gera bara eins og í hlutfalli. Ef maður í vandræðum með hver styrkurinn af kalíum, og þá getur maður sagt sem sagt að við erum með að mólin allavega af K+ er sama sem 0,15 mól. Við erum að tala mól og við sjáum þetta bara fyrir okkur sem 1 lítra af K2CrO4 og margfalda síðan með að fyrir hvert 1 mól af K2CrO4 erum við alltaf með 2 mól af K+. Þannig að við erum að margfalda með 2. Þannig að í þessum jónadæmum þá getum við alltaf notað það sama og eins og fyrir mólhlutfalli allarhverju. Og að lokum þá myndum við fyrir kalíumfosfat eru þá 3 kalíumjónir pluss 1 fosfatjón. Og myndum við þá fá að fosfatjónin, hún myndi vera óbreytt, það er 0,080 mólar. Þetta var sem þessi 100% klofnun hér. En værum við með 3 sinnum 0,080. Sem gefur þá að K+ er sama sem 0,240 mólar eða 0,24 mólar. Og það var spurt hvaða lausn hefur hæsta styrkinn á kalíumjónum og það myndi þá vera þessi lausn. Þannig að það er ekki alltaf að marka styrkinn af lausninni, eins og erum við með 0,2 en 0,15. Þetta er lægri styrkur af saltinu, en af því að það eru 2 kalíumjónir sem að losna, að þá verður styrkurinn 2-falt meiri fyrir kalíum og þá fer hann yfir hina lausninni. Þetta var A. Síðan erum við komin með B þar sem við verðum að spyrja hvaða lausn inniheldur mestan mólfjölda af kalíumjónum. Og þarna erum við með við taka þetta burtu. Hvaða lausn inniheldur mestan mólfjölda eða mestan fjölda móla af kalíumjónum eða K+. Þetta eru þá gefnar 2 lausnir, er það ekki? Jú, það er sem sagt, annars erum við með 30 millilítra af 0,15 mólar og erum við með K2, kalíumkrómat. Hins vegar eru 25,0 millilítrar af, og er það þá 0,08
80 mólar kalíumfosfat. Og hérna þarf maður að passa sig, við erum með mismunandi rúmmál og mismunandi styrk og mismunandi sölt. Og þetta hefur allt áhrif á styrkinn. Þannig við byrjum bara á því að nota þessa jöfnu, mól sama styrkur sem rúmmál. Byrjum bara á því að finna mólin. Mól þá C/V eða 0,15 og hérna ætlum ég bara að vera með þetta sem millimól, millilítra, sinnum 30 millilítra og út úr þessu kemur að ég er með 4,5 millimól og það þá af saltinu, K2CrO4. Svo ætlum ég að fara hérna niður og reikna hversu mörg millimól ég er með af kalíumfosfati. Þá það 0,080 millimól, millilítrar, sinnum hérna 25 millilítrar af lausn og þetta gefur 2 millimól af K3PO4. En þá skiptir máli að fyrir efri lausnina þá klofnar saltið alltaf í 2K plus CrO4 2-. Þannig að ef ég er með 4,5 millimól af saltinu, þá myndi ég vera með tvisvar það af kalíumjóninu. Þannig að hérna getum við sagt að mól af K plus sama sem þessi 4,5 millimól af K2CrO4 sinnum og þá getum við sagt að fyrir hvert 1 millimól af þessu salti, K2, erum við með 2 millimól af K plus. Það má líka bara skrifa tvisvar sinnum 4,5, þið þurfið ekki að setja þetta svona nema hérna myndum við þá fá út 9 millimól K plus jónir. Hérna hins vegar, þetta hérna efni klofnar upp í 3 K plus og svo fosfatjónin, 3-. Þannig að hérna erum við þá alltaf með 3 kalíumjónir sem losnar fyrir hverja. Þannig að hérna myndum við vera með fengjum við 6 millimól út. Eða maður getur sett það upp þannig að við séum með að mólin sem við erum þá með kalíumjónin eru mólin af saltinu. K3PO4 og svo það bara alltaf millimól af saltinu sem þá 1. Ég alltaf sviga það svo fljótt. K3PO4 og það þá 3 millimól af K plus. Ef ég að nota milli þá hef ég bara milli í hlutfallinu líka og það væri þá sama sem 6,00 millimól K plus. Og spurningin var hérna hvort saltið við mestan fjölda og það myndi þá vera hérna þetta hérna væri þá mestan fjölda. 9 millimól á móti hérna 6 millimólum hér. Þetta var seinni liðurinn í 3. Næst það dæmi 4 og þá á að ákvarða styrk af hverri jón eða sameind af lausnum. Ég ætla að stokka þetta út. Þetta bara alveg eins dæmi og þetta sem ég var að gera. Nú núna það ekki bara katjónin sem heldur við að tala allar jónir. Nema ef þið skyldu vera með sameindaefni sem klofnar ekki jónir. Hérna erum við með dæmi 4. Ákvarðaðu styrk
segjum bara hverrar, jónar eða sameindar. Og í dæmi A 0,22 mólar natríumhydróxíð, B 0,16 mólar kalsíumbrómíð, C 0,15 mólar metanól, CH3 og H. Hérna kemur maður aðeins aftur í þetta, það var örugglega kafli 4.3, þar sem var verið að tala sýrur og basa og þá var líka talað rafkleifa, og það var þá hvort að efni klofna upp jónir í vatni eða ekki. Og þetta dæmi efni sem bara sameindaefni. Það klofnar ekki upp í jónir. Þannig ef við setjum metanól, sem væri þá hérna líkvitt, ef við setjum hann í vatn, þá fáum við bara uppleyst metanól, eða það þá blanda vatninu, AQ, meðan það að ef við erum með fastefna saltinu og setjum það í vatn, að þá myndast þessar jónir, kalsíum 2+ og 2Br-. Og sama hér, við erum með natríumhydróxíð, svokallaðan vítisódi, að hérna myndum við fá ég ætla að hafa þetta hérna, þetta væri solid, leysum það svo upp í vatni, þannig að við erum þá natríum plus OH-. Þannig að þetta hérna 100% klofnun. Og í þessu tilfelli þá getur man alltaf séð hver styrkurinn af saltinu að nafninu til. Af því þegar þó það stæði utan á flösku 0,22 mólar natríumhydróxíð, þá myndi ekki vera ein einasta natríumhydróxíð sem svona eining í lausninu, heldur allt búið að klofna upp. Og þar sem við erum með 1 á móti 1, þá bara, þá fáum við 0,22 mólar styrk af natríum og 0,22 mólar styrk af hydróxíð, jónum. Og þetta maður þá alltaf að skoða ef við erum með hérna natríumhydróxíð, að þetta leysist upp í jafni og við erum með eitt svona, að þá þegar þetta leysist upp þá fáum við eina natríumjón og eina hydróxíðjón. Þannig að fjöldin þá alltaf bara 1 á móti 1 fyrir hvort tveggja. Ef við erum hins vegar með kalsíumbrómíð, þar sem við byrjum með 0,16 mólar, þá erum við með hérna 1 á móti 1. Þannig að hérna myndum við vera með 0,16 mólar líka. En það eins og 2 brómjónir, brómíðjónir sem að klofna alltaf frá. Þannig hérna verðum við 2 sinnum 0,16 mólar. Þannig ef maður myndi teikna þetta upp, þá værum við með hérna kalsíum og síðan 2 brómjónir og þetta myndi klofna upp í eina kalsíumjón en 2 brómjónir. Þannig að við erum að fá út einhverjar 3 jónir úr þessu efni. Nú ef við erum með hérna sameindaefni, þá erum við bara með sama, að við erum með 0,15 mólar, það bara þannig. Nú, venjulega þegar maður að gefa upp styrki, þá rithátturinn þessi að setja inn í jónina inn í hornklofa og segja styrkur natríum sem 0,22, styrkur hydróxíð, styrkur OH- sama sem 0,22 mólar. Hérna værum við með styrkur kalsíum, 0,16 mólar, styrkur brómíðs 0,32 mólar og styrkurinn af metanóli
er sama sem 0,15 mólar. Þetta er svona formið á svörunum þegar lausnir eru annars vegar. Þetta var þá endinn á þessum fyrsta hluta þar sem við erum að fara í styrkjón og erum að nota þessar tvær jöfnur og sjá hvernig jónir klofna upp í vatni. Næst kemur kaflinn þynningu og ég ætla að gera bara sér upptöku það, svo það verði ekki allt of langt. Takk fyrir þetta.